Adelian. 사람 기는 시즌한 게 깜내긴 둥이 대랑 드네 미세도 Więc chciałbym rozpocząć od przesłania pozdrowień do wszystkich członków Sangi, szczególnie mniszek ze wszystkich siedr, jak i wszystkich lamów, duchowych przyjaciół w Tulku, wszystkich uczniów Dharmy z wschodu i zachodu, przyjaciół w Dharmie, i wszystkich moich przyjaciół i krewnych w Tybecie. Wszystkim przesyłam serdeczne pozdrowienia. Dzisiaj doszliśmy do 10. dnia nauk wiosennych Arya Krzema. Myślę, że podczas tych nauk dojdę do 21 dobrego czynu. Będzie więc myślę, że dojdziemy do końca podczas tych nauk. Aha, do 20 dojdziemy, natomiast skończymy w przyszłym roku. W przyszłym roku w ten sposób jakby zakończymy nauczanie dotyczące nauki dotyczące życia i wyzwolenia Micia Dorje. Przepraszam, nie zrozumiałam, bo teraz jego świątobliwość poprosił o sugestie, czego powinien uczyć w przyszłym roku, więc nie wiem, czy skończymy w tym roku do 20, czy pójdziemy też dalej. A może jedno i drugie. Tak czy inaczej, dzisiaj doszliśmy do 18 strofy dobrych czynów. Więc zgodnie z komentarzem Sangye Paldruba i podziału, który on zaproponował, jakby podziału tematycznego, który on zaproponował dla tej pochwały, jesteśmy przy medytacji z Gadną Bodhicittą i jesteśmy w postmedytacji. Ten etap postmedytacji ma 10 jakby różnych podpunktów. Przeszliśmy przez wszystkie, teraz jesteśmy przy 7 i jesteśmy w związku z tym przy przyjmowaniu, jesteśmy przy 8 teraz, czyli 18 strofie odpowiada 8 punktowi, czyli wprowadzaniu tego, co idzie dobrze i źle na ścieżkę wiodącą do przebudzenia. Ta strofa brzmi zatem tak. Nikt nie zliczy odmian prostactwa. Kiedy idzie dobrze, bo się układa, nie myślą o szukaniu wyzwolenia. Kiedy idzie źle, bo się nie układa, nie myślą o szukaniu wyzwolenia. Nie mogłem znieść myśli o tym zaślepieniu. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Za czasów Micia Dorje w Tybecie większość ludzi nie miała żadnego wykształcenia. Więc w pewnym sensie ich myślenie ludzi było bardzo ograniczone, było takie nieokrzesane. Większość ludzi po prostu miała takie prostackie, niepoprawny charakter. Oczywiście pośród nich zdarzali się tacy,
których niektórzy nazywali, że to są ludzie, którzy podtrzymują, ochraniają czy też upowszechniają nauki buddyjskie, więc i byli ludzie, których inni pokładali nadzieję. Czasami ci ludzie nosili wielkie tytuły, ale zazwyczaj, gdy działo się tak, że gdy wszystko szło dobrze dla nich i dla ich guru, dla ich społeczności, to to wszystko było ok. Mieli wtedy w klasztorach też mieli było też bardzo, czasem w klasztorach było też niewielu mnichów, w związku z tym ci mnisi w zasadzie musieli cały czas zajmować się klasztorem, czyli taką pracą, obowiązkami klasztornymi, a nie darmą. Byli cały czas rozproszeni i było im trudno jakby w związku z tym zmieszać życie czy też myślenie z darmą. Więc kiedy coś szło źle, coś się popsuło, to po prostu skupiali się tylko na tym, jak to naprawić, co z tym zrobić. To jest tak jak prowadzenie biznesu, po prostu cały czas się zajmujemy tym biznesem, a nigdy nie szukamy prawdziwych, nigdy nie wprowadzamy metod prowadzących do przebudzenia. Podczas zaś gdy wszystko szło już dobrze, był taki moment jakby spokoju, to zamiast zajmować się darmo, to po prostu cieszyli się tym momentem spokoju, dobrym jedzeniem, napitkiem, dłuższym snem, po prostu popadali w taką gnuśność. I bardzo często tak właśnie te życie ludzi wyglądało, nawet w klasztorach. Można powiedzieć, że to są po prostu zdegenerowane czasy, tak? Michio Dorje jednak nie mógł tego znieść. Bardzo cierpiał, patrząc na tego rodzaju sytuacje. Miał wielkie współczucie dla ludzi, którzy żyli w ten sposób. Na przykład są takie zapiski mówiące o tym, że ludzie przychodzili do niego, przychodzili na audiencję, tak jak teraz. Więc czasami Michio Dorje wypytywał ich, jak długo żyją, co zrobili, co zdołali jakby osiągnąć w tym życiu. I kiedy dowiadywał się, że tak naprawdę po prostu marnują swój czas nieustannie, to no, załamywał się trochę przy tym i zaczął się o nich bardzo mocno martwić. Po prostu słysząc, że ludzie marnowali swoje życie, to czasami po prostu Michio Dorje nie mógł się powstrzymać, po prostu mówił w taki bardzo bezpośredni, ostry nawet sposób i mówił na przykład tak, na przykład mówił, czy czujecie brzydki zapach wydobywający się z waszych ust czy z waszego nosa? Czujecie ten okropny zapach? Na co oni odpowiadali, że nie, że oni niczego takiego nie czują. Na co Michio Dorje odpowiadał, och, to jest niesamowite, wszystko w środku pleśnieje i się psuje, a wy nawet nie czujecie swądu tej i mówił, to naprawdę dziwne, że nie czujecie po prostu tego, jak wszystko się psuje w waszym wnętrzu.
Więc on potrafił coś takiego powiedzieć ludziom. Chciał też w ten sposób jakby im pokazać, że marnujecie całe swoje życie. Że wasze serce nigdy nie zostało, nie korzystaliście ze swojego serca, nie korzystaliście ze swojego mózgu. Po prostu wasze życie jest kompletnie bezcelowe. Na przykład byli też ludzie, którzy przychodzili do Michio-dorje i prosili o nauki, tak? Właśnie z takich podejrzanych klasztorów. I są zapiski o tym, że Michio-dorje potrafił w bardzo taki ostry sposób im odpowiadać. Na przykład mówił, że całe lata, miesiące i dni przepuszczacie przez palce. Zbliżacie się już do śmierci. 4 elementy, 4 żywioły powoli się zaczną osłabiać, zaczniecie być starzy, wasze plecy zaczną się zginać. Teraz jesteście w miarę młodzi, ale za chwilę będziecie już starzy i wszystko się przecież zmienia. Wszyscy wasi bliscy przyjaciele na nic się nie zdali, byliście do nich bardzo przywiązani, oni was oszukiwali i tak naprawdę cały czas koncentrowaliście się tylko na tym życiu i na takich doczesnych pożytkach. Ci wasi przyjaciele tak naprawdę wykorzystywali was po prostu. Cały czas spędzaliście na takim, całe wasze życie było rozproszone takimi tymczasowymi potrzebami, które cały czas zaspokajaliście. Kiedy tylko macie jakikolwiek dostatek, jakiekolwiek drobne bogactwo, to przywiązujecie się do niego niezmiernie. Nie jesteście w stanie jakby samodzielnie działać, samodzielnie żyć, bo cały czas jakby kontrolują was mary. Czy jesteście przywiązani do swoich uczniów, do swoich klasztorów, do swoich miejsc. Po prostu nie jesteście w stanie uwolnić się od wpływu, jaki wywierają na was wasi sponsorzy. Tak naprawdę po prostu konsumujecie całą swoją zasługę, nie jesteście stworzyć żadnej nowej i wy nazywacie siebie ludźmi, którzy osiągnęli jakieś wyrzeczenie. Wy nazywacie siebie mnichami. Tak on potrafił w ten sposób, Michio-dorje potrafił w ten sposób ludziom odpowiadać, w ten sposób do ludzi mówić. Tak jakby pokazywał im, czy aby na pewno jesteście praktykami dharmy, więc on udzielał bardzo często rad poprzez taką wprost, bezpośrednią krytykę. Więc ja jakby stworzyłam jakby takie trzy główne punkty odnoszące się do tej strofy. Więc najpierw musimy zastanowić się nad naszym sposobem myślenia o praktyce, po pierwsze. Po drugie, powinniśmy cały czas zastanawiać się i sprawdzać, co tak naprawdę, czym jest tak naprawdę praktyka dharmy. I że po trzecie, najlepszymi okazjami do praktyki są właśnie te momenty, kiedy wszystko idzie bardzo dobrze albo wszystko idzie bardzo źle. Że to są właśnie te dobre momenty do praktyki. Więc przejdźmy do tego punktu pierwszego.
Jak mamy myśleć o naszej praktyce dharmy? Mówiłam już o tym tak naprawdę przez ostatnich kilka dni. Już to wyjaśniałem, tak? Jakie nastawienie do praktyki powinniśmy wytworzyć? I jak rozumieć w ogóle praktykę dharmy? Ale nadal mam wrażenie, że wielu ludzi uważa, że praktyka dharmy oznacza recytowanie różnych modlitw, wykonywanie różnych rytuałów, recytowanie mantr, wyzwalanie, czy też wyzwalanie, chronienie życia innych, tak, i tak dalej. I często jest tak, że wydaje nam się, że to jest ten czas, który spędzamy na praktyce dharmy, tak? To jest praktyka dharmy. Bardzo taki powszechny pogląd jest taki, że praktykę wykonujemy wtedy, kiedy wkraczamy do naszego pokoju medytacyjnego, w którym leży nasza poduszka medytacyjna, więc jesteśmy w tym pokoju medytacyjnym, siadamy na poduszce medytacyjnej i wtedy wykonujemy praktykę dharmy. Często w domach mamy takie małe pokoje, takie medytacyjne, czy też z jakimś małym ołtarzykiem, z jakimiś posążkami i tak dalej. I tam najczęściej mamy jakąś poduszeczkę i kiedy tam siedzimy na tej poduszeczce i robimy coś związane z dharmą, to wydaje nam się, że wtedy praktykujemy, właśnie wtedy to jest ten czas, kiedy praktykujemy dharmę. Ale to pokazuje, że chyba nie do końca rozumiemy, czym jest praktyka dharmy. Na przykład czasami przychodzimy do domu, na przykład przychodzimy do jakiegoś domu, odwiedzamy jakąś rodzinę, gdzie pytamy się syna, a gdzie jest tata? Tata jest w tym pokoju medytacyjnym, więc najprawdopodobniej medytuje, praktykuje, prawda? Ale kiedy się dobrze zastanowić, czym jest prawdziwa praktyka dharmy, oczywiście, że recytowanie mantry jest praktyką dharmy. Ale jeżeli ograniczamy praktykę tylko do tego rodzaju czynności, to jest bardzo takie powierzchowne patrzenie na dharmę. Czasami recytowanie różnych modlitw i różnych rytuałów wcale nie oznacza praktykę dharmy. Bardzo ważne jest również to, jakie nastawienie, jakie myśli mamy podczas tej praktyki, podczas tej recytacji. Z zewnątrz czasami to wygląda tak, jakby ktoś wykonywał praktykę dharmy, ale w środku ten człowiek robi zupełnie co innego. Więc trzeba rozwinąć w sobie takie dużo głębsze rozumienie, czym praktyka dharmy jest. Więc większość ludzi patrzy na praktykę dharmy i uważa, że to jest coś, co jest po pierwsze ograniczone, po drugie, że jest to coś, co wymaga jakiegoś takiego innego podejścia, że jest to jakaś praca, którą trzeba wykonać, że to wymaga jakiegoś dużego wysiłku i że trzeba to robić trzeba się bardzo skoncentrować, skupić, bo to wymaga właśnie większego wysiłku i pracy. Inni zaś uważają, że praktykowanie dharmy jest naprawdę nudne. Zupełnie nie są tym zainteresowani, bo to jest po prostu bardzo nudne.
Tak czy inaczej, jakby patrzy się często na praktykę dharmy jako na coś, co jest bardzo skomplikowane, jak jakiś taki skomplikowany historyczny dokument, na przykład jakiś traktat, jakaś książka bardzo skomplikowana o jakiejś skomplikowanej, z jakąś skomplikowaną filozofią i tak dalej, albo jakieś wyjątkowo zaawansowane zadania matematyczne, które są po prostu zbyt trudne, by je rozwiązać. Więc niektórych to w ogóle odpycha, że to jest nuda i w ogóle po co to w ogóle robić, a niektórzy próbują to robić właśnie z takim przekonaniem, że to wymaga dużo, że włożenia wielkiego wysiłku i tak dalej. Czasami, jeżeli uczyliśmy się matematyki w szkole, to przychodzi nam to łatwiej. Jeżeli nie mieliśmy matematyki w szkole, to jest bardzo trudno w ogóle jakiekolwiek zadanie matematyczne zrozumieć. Więc często patrzymy na dharmę właśnie w ten sposób, że to jest coś bardzo trudnego, to jest coś, co troszkę wykracza poza nasze możliwości, co jest poza naszym zasięgiem. To jest trudne, skomplikowane. Nie wiem, czy rozumiem wszystko, o co w tym wszystkim chodzi. Trzeba te wszystkie wizualizacje robić, skoncentrować się nieustannie. Nie wolno się tam pomylić i tak dalej. Więc bardzo wielu ludzi patrzy na praktykę dharmy właśnie w ten sposób. Więc kiedy ktoś myśli, o muszę praktykować dharmę, to więc inni ludzie zaś po prostu uważają, że to jest tak trudne, że trzeba mieć odpowiednie warunki, tak? Czyli w pokoju musi być odpowiednia temperatura, nie może być za gorąco, bo dostaniemy ból głowy, nie może być za zimno, bo zaczniemy się przeziębimy. Więc trzeba mieć doskonałe warunki, być zrelaksowanym. To wtedy może trochę popraktykujemy dharmę. Bo wydaje nam się, że praktyka dharmy to jest taka olbrzymia praca, dodatkowy wysiłek, dodatkowa praca do wykonania. Najpierw sprawdzimy, czy na Facebook, na wszystkie posty na Facebooku, potem na wszystkie wiadomości na WhatsAppie, odpowiemy na wszystkie te wiadomości, odpowiemy na wszystkie te posty. Poza tym musimy się najeść, nie możemy być zbyt głodni, nie możemy być zbyt zmęczeni. Więc tylko wtedy, kiedy te wszystkie warunki są już spełnione, to wtedy znajdziemy troszeczkę czasu na to, żeby zrobić jakąś praktykę dharmy. Usiądziemy na poduszce i będziemy praktykować. I wtedy też ta praktyka dharmy jest jak taki rytuał, który jest ograniczony, który się wykonuje od do. I jeszcze w dodatku wymaga jakiegoś dodatkowego wysiłku. Tak jakbyśmy wykonywali jakąś dodatkową pracę. Wtedy praktykujemy tak dharmę w ten sposób. I jest to taki rytuał. Bardzo często jakby coś, co wymaga jakichś zewnętrznych rzeczy, jakiś mudr, jakieś igrania, jakiegoś czegoś. Więc mamy takie poczucie, że musimy, że tak powiem, robić to na jakimś odpowiednim poziomie. Musimy troszkę, tak jakbyśmy wykonywali jakąś właśnie ważne zadanie, ważną pracę. Bardzo często właśnie ludzie w ten sposób patrzą na praktykę dharmy, tak ją rozumieją.
Ale tego rodzaju myślenie ma bardzo dużo słabości. Mam teraz taką historyjkę do opowiedzenia. Nie będę opowiadał zbyt wielu historyjek, ale teraz odpowiem jedną. Być może, że słyszeliście już tą historię, bo może się powtarzam. Więc to jest historia o Atishi. Atisha urodził się w Indiach i w Bangladeszu. Tak naprawdę, nie w Indiach, w obecnym Bangladeszu. Ale potem z Indii przeniósł się, został zaproszony do Tybetu i tam odszedł, tam zmarł. Po drodze do Tybetu. Więc mówi się, że ze wszystkich panditów on miał największy wpływ na to, na dharmę w Tybecie. A potem i tam w Tybecie też miał bardzo wielu uczniów. Pośród nich był jogi i wielki jogin i wielki jogin. Więc jeden był nazywany jogi, drugi był nazywany wielki jogi. I ten wielki jogi był jego asystentem. Zazwyczaj usługiwał mu w takich codziennych rzeczach. Więc Więc ten wielki jogi powiedział raz Atisha, jak ty odejdziesz, jak umrzesz, to ja się zajmę tylko i wyłącznie praktyką dharmy, tylko i wyłącznie będę praktykował medytację. I powiedział tak Atishi. I Atisha powiedział, okej, bardzo dobrze. Jeżeli jakiemukolwiek guru, jak powiemy, że spędzimy całe życie na praktyce dharmy, na medytacji, to każdy guru byłby szczęśliwy, ale Atisha nie zareagował w ten sposób. Natomiast Atisha go po prostu spytał, czy twoja praktyka medytacji będzie darmą? Więc on zaczął myśleć dalej. To może ja nie będę medytował, będę po prostu nauczał dharmy. Tyle się jej nasłuchałem, że może po prostu zacznę jej uczyć. Więc może po prostu będę nauczał, upowszechniał dharmę. Na co Atisha odpowiedział, oczywiście, że uczenie dharmy, nauczanie dharmy jest dobre, ale czy to na pewno będzie praktyka dharmy? Więc on, wielki jogi, już zaczął się naprawdę zastanawiać ciężko, o co chodzi. I se spytał, więc co powinienem robić? Co jest prawdziwą praktyką dharmy? Atisha coś odpowiedział. Atisha powiedział do wszystkich, wy wszyscy, moi uczniowie, powinniście słuchać Dromtompy jako swojego nauczyciela. Dromtompa nie był mnichem, był świeckim praktykującym, miał tylko świeckie ślubowania, podczas gdy wielki jogi był bikszu, był gelongiem. Więc jak to? Teraz taki gelong musi iść do takiego Dromtumpy, świeckiego lamy po nauki? To jak to możliwe? I miał takie, nie był zbyt zadowolony z tego powodu. Zaś drugą rzeczą, którą Atisha powiedział, że musicie porzucić nadzieje związane z tym życiem. I to jest najważniejsze.
wszystko, czy coś jest praktyką dharmy, czy nie, to wszystko zależy od tego, czy porzuciliśmy nadzieje związane z tym życiem, czy nie. Czy, więc to. Druga historia zaś dotyczy samego Drątympy, czyli tego ucznia Atishi, który stał się jego następcą. Gdy Atisha odszedł, Drątympa poszedł do Rajing, do takiego miejsca w Tybecie i tam założył klasztor. Więc to był jeden z najwcześniejszych klasztorów Kadampy w Tybecie. Więc kiedy przebywał w tym klasztorze Rating, przyszedł jeden mnich i codziennie robił korę. Ale nie robił jej w prawo. Więc jest w Tybecie czasami robi się dużą korę wokół całego klasztoru, czasami wewnętrzną korę. Więc on robił tą korę, tą korę, jakby tą dużą korę. Drątympa pojawił się na drodze i powiedział mu do niego: to wspaniale, że robisz że okrąglasz klasztor w ten sposób, ale byłoby lepiej, gdybyś praktykował prawdziwą dharmę. To ten mnich pomyślał: ja myślałem, że to jest praktyka dharmy, tak? Że wszyscy chodzą dookoła klasztorów albo dookoła stóp i wszyscy mówili, że to jest praktyka dharmy, więc ja myślałam, że to jest praktyka dharmy, więc może powinienem zająć się czymś innym. Ale Drątympa powiedział, że to jest dobre, ale może byłoby lepiej, gdybyś praktykował dharmę, więc ten mnich zaczął się zastanawiać: to może jest jakaś lepsza metoda na praktyki dharmy. Pomyślał więc: może lepiej po prostu zacznę robić pokłony. Więc znalazł miejsce w klasztorze i przez cały dzień wykonywał pokłony. Tak jak wtedy, kiedy robimy nindro, praktykę nindro. I któregoś dnia Drątympa przechodził przy tym i powiedział: wspaniale, robisz pokłony, ale czy nie byłoby lepiej praktykować dharmę? A ten mnich pomyślał: to jest naprawdę dziwnie, to co ja niby robię? To pokłony nie są praktyką dharmy, to co to może być? Może lepiej w takim razie może po prostu chodzi o to, że powinienem się mieć większą edukację i może powinienem postudiować jakieś teksty. Więc tam była taka grupa mnichów, którzy studiowali różne teksty filozoficzne, siedzieli, czytali te różne teksty. Drątympa przeszedł obok niego wtedy i powiedział: czytanie, studiowanie tekstów jest naprawdę bardzo dobre, ale jeszcze lepsze byłoby praktykowanie dharmy. Wówczas ten mnich już naprawdę po prostu miał dość. To nie jest darmą, to nie jest darmą, to nie jest darmą, to co jest darmą? W końcu powiedział: to ja najlepiej po prostu będę medytował. Jeżeli medytacja nie jest praktyką dharmy, to już przecież medytacja na pewno na 100% jest praktyką dharmy. Więc zaczął medytować. Siedział i medytował. Do Drątympa zaczął się któregoś dnia zbliżać i ten mnich pomyślał sobie: teraz Drątympa na pewno mnie pochwali.
Natomiast Dromtonpa powiedział to, co zawsze mówił. O, wspaniale, że medytujesz, ale czy nie lepiej byłoby praktykować dharmę? Więc w tym momencie to ten mnich już naprawdę nie wytrzymał. Już kompletnie nie wiedział, co ma robić. Cały czas myślał, że praktyka dharmy to jest... Przecież wszystko, co robił, było praktyką dharmy. Jak to, co robił, nie było praktyką dharmy? To przecież jest naturalne. Przecież nie może być już lepszej praktyki dharmy niż to, więc głowa już go rozbolała i w końcu wybuchł i powiedział: Dromtonpa, ty zawsze mnie krytykujesz, cokolwiek robię, ty mnie krytykujesz, więc co ja mam robić? Więc po prostu, bo ja nie wiem już, co mam robić, więc może ty mi po prostu powiedz, co mam robić. A Dromtonpa powiedział: musisz porzucić nadzieje związane z tym życiem. Trzy razy mu to powtórzył. Czy rozumiesz, o co chodzi? Czy rozumiecie, o co chodzi? Żeby zapomnieć o tym życiu, o co chodzi? Chodzi o to, że praktyka dharmy nie jest żadnym zewnętrznym działaniem, że to jakby głównym sednem jakby dharmy głównym rzeczą jest stan umysłu, stan waszego umysłu. Jak myślimy, jakie mamy zrozumienie, jakie mamy nastawienie do tej praktyki, do siebie i do życia. Jeżeli wszystko jedno, co robicie, możecie recytować mantry, możecie wykonywać pokłony, robić różne rzeczy, a jeżeli wasze nastawienie i stan umysłu nie jest właściwy, to żadna z tych czynności nie będzie praktyką dharmy. To wszystko jakby, wszystko zależy od umysłu. Wszystko zależy od tego, czy działanie, które wykonujecie, praktyka, którą wykonujecie, ma zdolność zmienić wasz umysł, czy nie. Czy jesteście gotowi na te zmiany? Czasami z zewnątrz mówimy mantry Om Mani Padme Hum, a wewnątrz taka osoba myśli: och, jak ja nie lubię tego mojego sąsiada, niech on już umrze albo niech zachoruje jutro i sobie pójdzie. Z zewnątrz ktoś wygląda wspaniale i możemy go chwalić: o, jaki to wielki praktykujący, cały czas mantruje, ale przecież nie znamy jego myśli. Być może. Czasami ktoś wygląda, jakby praktykował dharmę, ale wewnątrz ma bardzo dużo dziwnych myśli. Więc mową ktoś praktykuje dharmę, ale w umyśle jest gdzieś zupełnie gdzie indziej. Więc teraz będzie 30 minut przerwy i po przerwie wracamy do tematu. 당기 공원시비는 시대 지 최냐면 최원의 전에 재단으로부터 가르치는 또 소지 도나지 삼로도 안 나서는 자도 지 셈기 내가就是셈기 내가 삼로도 안 간지지 뭐 들리지래 알아래 얼마도 배 에너지 치기 넘겨를 잡다 아니 치기 남바 아주 이 최이 막 통송나 아니 디 야구용 말이었어. 기승 아주 이 최냐면 제사의 치 넘버 3시다. 치그 수업다를 점실이야.
Więc wracając do tematu, co to znaczy praktyka dharmy? Jeżeli rozumiemy, że praktyka dharmy to jest coś tylko takiego zewnętrznego, no to mamy duży problem. To jest duży błąd. Czasami jest tak, że wszystko idzie dobrze. Wszystko się idzie dobrze, jesteśmy szczęśliwi i wtedy jakby zapominamy bardzo często o praktyce dharmy. Dla zwyczajnej osoby czasami mamy nową dziewczynę, nowego chłopaka, mamy okazję pojechać na jakieś fajne wakacje, albo na przykład dostaliśmy jakieś wyróżnienie, albo dostaliśmy awans, mamy lepszą pracę, dobrze się nam powodzi. Albo nawet weźmy na przykład jakieś takie święta, gdzie zbieramy się z rodziną, mamy dobry czas, wszyscy się cieszą i wtedy w ogóle nie myślimy o praktyce dharmy. Po prostu nawet nad tym się nie zastanawiamy, nawet nie myślimy, żeby praktykować w tym czasie. A z drugiej strony są sytuacje, kiedy mamy bardzo ciężki czas, na przykład chorujemy, albo ktoś nam bliski umiera, albo tracimy pracę, albo tracimy właśnie ukochanego, albo przechodzimy przez jakiś duży kryzys fizyczny czy psychiczny, to wtedy też nie mamy czasu, nie myślimy o praktyce dharmy. Większość ludzi wtedy na przykład woli po prostu skulić się w sobie w domu i płakać. Niektórzy tracą apetyt, niektórzy zaczynają więcej pić albo więcej palić. Po prostu skupiają się tylko i wyłącznie na swoim cierpieniu, na swoim bólu. I w związku z tym jakby cała ich energia jest jakby wyczerpywana na radzenie sobie z tym cierpieniem i jakby już nie mają siły na żadną praktykę dharmy. Po prostu ludzie nie radzą sobie często, nie potrafią stawić czoła temu cierpieniu, temu kryzysowi i już nie mają siły na żadną praktykę dharmy i nie pamiętają, nie myślą o praktyce dharmy w związku z tym. Tak jakby nie mieli już na to energii po prostu w takiej sytuacji. Czasami ludzie czują się tacy kompletnie beznadziejni, jakby, że przepraszam, nie beznadziejni, po prostu już czasami jest tak, że ludzie, jak już nie ma innego wyjścia, nikt nic nie był w stanie poradzić na jakiś problem, więc wtedy łapią się dharmy. Jest takie powiedzenie w języku chińskim, że łapiemy Buddę za nogę. I to jest łapać kogoś za nogę, to jest tak jakbyśmy rzucali się komuś do nóg, łapali go właśnie za stopę, za nogę i błagali go o pomoc, tak? Taki w tradycji wschodniej tak się robiło. I nagle jak jest jakaś tragedia, to nagle zaczynamy praktykować, mówić mantry, modlić się i z taką nadzieją, że Buddowie i Bodhisattwowie nagle pomogą nam w tym trudnym czasie. Czyli nic innego nie zadziałało, nic innego, na przykład już byliśmy u astrologa, już byliśmy u jakiegoś cudotwórcy i już nic nie pomogło, więc zaczynamy się modlić. Niektórzy ludzie wtedy na przykład szukają rozwiązań w internecie, w książkach, nagle szukają, co Buddha mógł na to powiedzieć, szukają
jakichś słów wsparcia, które mógłby nam w tym momencie pomóc. Czasami mówi się o takim rosołku na naszą duszę, tak? O czymś takim, co otuli nas w tym trudnym czasie. Po prostu szukamy czegoś tak naprawdę troszkę jak takiego środka przeciwbólowego, co nam troszkę ukoi nasz żal i pomoże nam czuć mniej bólu. Ale kiedy rzeczy zaczynają iść trochę lepiej, to czy wtedy praktykujemy dharmę? Nie, myślimy sobie nie. Zacznijmy praktykować dharmę w takim czasie, który będzie astrologicznie bardzo właściwy. Poczekam na taki właśnie dobry dzień albo dobry miesiąc astrologicznie. Często mówimy sobie, nie, dzisiaj to już jestem zbyt zmęczony, może zacznę jutro. I w ten sposób jakby niektórzy ludzie szukają takich przeróżnych usprawiedliwień. Jest taki chiński wierszyk, który mówi, że jutro jest, pojutrze też jest jutro, tak naprawdę jutro zawsze będzie jakieś jutro. Mówisz jutro i czekasz i w ten sposób niczego nie osiągniesz. Tak mniej więcej taki wierszyk brzmi. Więc odkładanie czegoś na później jakby niczego nie rozwiązuje, tak? Niczego powoduje, że niczego nie osiągamy. Trzeba też pamiętać, że praktykowanie dharmy nie polega na takim zewnętrznym działaniu i ono nie to... W ten sposób nie praktykujemy dharmy we właściwy sposób, w taki skuteczny, efektywny sposób. To jest tak jak w tej historii, którą kiedyś wcześniej powiedziałem. Wszystko zależy praktyka dharmy, jej autentyczność, jej skuteczność zależy od nastawienia umysłu, od tego jak i Atisha to powtarzał i jego uczeń Drompompa to powtarzał. Oni wszyscy powtarzali, aby jakby zapomnieć o tym życiu, aby porzucić nadzieje związane z tym życiem. Co to tak naprawdę znaczy? I oni uważali, że od tego właśnie zależy autentyczność czy skuteczność praktyki dharmy. Czy robimy to z nadzieją na jakieś doraźne efekty, czy zrobimy to z nadzieją na efekty w przyszłości, w przyszłym życiu? Czy w ogóle nie myślimy o żadnych efektach? Teraz przejdźmy do tego drugiego punktu, który wcześniej wskazałem, czyli co tak naprawdę praktyka dharmy znaczy. Jaki jest jej prawdziwy sens? Więc czym tak naprawdę jest praktyka dharmy? Jak mamy ją rozumieć? To na pewno nie jest sposób na to, żeby się nagle poczuć lepiej. Żeby się jakoś, nie wiem, zainspirować, zachłysnąć czymś na chwilę, tak jakbyśmy, no nie wiem, no, posilali się rosołkiem albo połykali jakąś tabletkę przeciwbólową. To nie na tym polega. Oczywiście w pewnym sensie nie ma wielkiego błędu w myśleniu o dharmie w ten sposób, ale nie można praktyki dharmy do tego ograniczać. Buddowie i bodhisattwowie to nie jest jakiś taki oddział pomocy doraźnej, tylko że zadzwonimy do nich i za 5 minut przyjadą karetką i nam pomogą. To tak nie działa. Buddowie bodhisattwowie tak nie działają.
Jeżeli nie modlimy się do nich, zapominamy o nich tak na co dzień, a potem nagle ni stąd ni zowąd zaczniemy im błagać, aby okazali nam jakąś litość, jakieś zrozumienie w sytuacji kryzysowej, tak właśnie jak nie wiem, ratownicy medyczni, którzy nagle przyjadą w karetce, to nie jest po prostu praktyką dharmy, tak? Nie możemy być oderwani od dharmy i nagle oczekiwać zbyt wiele od niej. Praktyka dharmy to też nie jest rytuał ani tradycja. To nie jest też jakaś odpowiedzialność, jakaś ważna praca, którą jakiś szef każe nam wykonywać. To nie jest tak, że podpisujemy jakiś kontrakt na wykonywanie jakiejś pracy i nie możemy się od niego uwolnić. To nie może być też tak, że cały czas jakby bawimy się, robimy co chcemy, a potem nagle jak jest jakiś kryzys, to zaczynamy się modlić i wzywać Guru Rinpoche, żeby nam pomógł. To nie jest prawdziwa praktyka dharmy. Musimy najpierw zrozumieć, czym jest prawdziwa praktyka, autentyczna praktyka dharmy. Mówiłem już o tym przez ostatnich kilka dni, nie ma sensu może powtarzać tego wszystkiego, co już powiedziałem. Głównym punktem, który należy rozumieć, jest to, że praktyka dharmy nie ogranicza się w żaden sposób ani do miejsca, na przykład do miejsca do naszego pokoju medytacyjnego, czy do naszej poduszki medytacyjnej. To jest coś, co się dokonuje przez cały czas, dzień i noc, przez 24 godziny na dobę i to jest coś, co sprawia, że nasz umysł się zmienia, że stajemy się lepsi. Na przykład, kiedy stajemy się buddystami i przyjmujemy schronienie, co powinniśmy myśleć, kiedy przyjmujemy schronienie? Dlaczego w ogóle stajemy się buddystami? Dlaczego w ogóle zaczynamy tę ścieżkę? W Tybecie, w Himalajach wszyscy nasi rodzice i krewni są buddystami. Moi rodzice byli buddystami, moi dziadkowie byli buddystami, więc ja się nad tym nie zastanawiam, tak? Ja jestem też buddystą, po prostu w taki naturalny sposób. Ale powinniśmy się zastanowić, dlaczego w ogóle jesteśmy buddystami, dlaczego w ogóle zaczynamy tą ścieżkę, dlaczego przyjmujemy schronienie. Co sprawia, co skłania nas do przyjmowania schronienia? Powinniśmy się nad tym głęboko zastanowić. Każdy ma swoje własne jakby powody, każdy od czegoś tam zaczyna ale oczywiście głównym jakby naszym celem, główną aspiracją, nadzieją, to powinno być, ten cel powinien być taki sam dla nas wszystkich, tak? Że wszystkim nam przyświeca taka nadzieja, że pewnego dnia staniemy się kimś takim jak Bhagavan Buddha, tak? Aby osiągnąć taki cel, musimy od czegoś zacząć, musimy najpierw przyjąć schronienie. Musimy zacząć od drobnych kroków i starać się być lepszą osobą niż byliśmy wcześniej. Najpierw musimy stać się bodhisattvą, potem najpierw musimy być dobrą osobą. Jak będziemy dobrą osobą, to możemy stać się bodhisattvą. Jak będziemy bodhisattvą, to możemy stać się Buddą. Więc stopniowo jakby naszym celem jest stawanie się coraz lepszym. Więc musimy stać się lepszą osobą niż byliśmy w przeszłości, tak? I prawdziwa dharma jest jedyną w zasadzie metodą, najskuteczniejszą metodą, aby to uczynić.
Chodzi o to, żebyśmy byli lepsi niż byliśmy. Powinniśmy sami stawać się lepsi, powinniśmy pomagać innym być lepszymi. I powinniśmy patrzeć na dharmę jako po prostu na narzędzie, aby to osiągnąć, na narzędzie, które otrzymywaliśmy. Powinniśmy tą dharmę studiować i wprowadzać ją w praktykę. Wtedy w naturalny sposób staniemy się kimś lepszym i kimś mądrzejszym. Nie będziemy już takimi głupkami jak w przeszłości. Nasze myślenie będzie bardziej rozległe, nasza inteligencja się wzmocni. Dharmę przekazał Bhagavan Buddha. Bhagavan Buddha miał tą prawdziwe zrozumienie, prawdziwą prażnię płynącą z natury umysłu, z jego przebudzenia. I tak naprawdę to przebudzenie, tą dharma, którą nam przekazał, którą nam ukazał, jest prawdziwą dharmą. Dlatego tego rodzaju nauki warto studiować, warto je poznać. Dzięki nim, dzięki tego rodzaju naukom dowiemy się, co powinniśmy robić, co powinniśmy porzucić, jak powinniśmy praktykować. Wtedy wprowadzając jakiś wysiłek z odrobiną wysiłku zaczniemy widzieć jakieś rezultaty, znaczy naprawdę będziemy lepsi niż byliśmy rok temu. Więc aby praktykować dharmę właściwie, jeżeli chcemy osiągnąć taką pewność co do tego, jak ją praktykować, żeby stać się kimś lepszym, kimś mądrzejszym, musimy jakby używać naszego mózgu, musimy zaprząc jakby logiczne myślenie i całą swoją inteligencję i wiedzę, aby to osiągnąć. Jak powiedziałem wcześniej, wszystko zależy od umysłu, od naszego nastawienia, od sposobu myślenia. Dlatego bardzo ważne jest, aby ten umysł kontrolować, to myślenie kontrolować, aby być uważnym na to, co myślimy, jak jeżeli nie zaczniemy dbać o nasz umysł, kontrolować naszego umysłu, to on będzie kontrolował nami. Kiedy mówimy o praktykowaniu dharmy, to nie znaczy, że mamy być nagle surowi wobec siebie, że mamy być nagle jacyś super poważni, spięci. Dharma wymaga pewnej elastyczności, pewnego dostosowywania się do miejsca, warunków, okoliczności. Praktyka musi być jakby powiązana z naturą świata, z naturą naszego otoczenia. Na przykład, kiedy na przykład mamy jakąś taką skrzynię skarbiec, taki skrzynię z różnymi skarbami, więc praktyka dharmy jest takim właśnie skarbcem, takiego, z którego wyciągamy różne wartościowe elementy. Trzecim głównym punktem jest jakby w zasadzie sedno tej strofy, czyli to, kiedy rzeczy idą bardzo źle albo bardzo dobrze, to są najlepsze okazje do praktykowania dharmy. Są takie momenty, kiedy wygrywamy na loterii i wszystko idzie wspaniale, albo są takie momenty, kiedy jesteśmy w dużym kryzysie. To jest taki
Czasami te zmiany mogą nastąpić w ciągu jednego dnia. Rano możemy być w depresji i smutku, a wieczorem możemy być przeszczęśliwi. To się może zdarzyć bardzo szybko. Więc weźmy kogoś, kto wygrał na loterii, albo dostał duży awans, albo stał się nagle, otrzymał wielką władzę. Co wtedy się dzieje? Bardzo często umysł takiego człowieka może stać się bardzo arogancki, może że w Tybecie się mówi, że nasza głowa jest w chmurach. To znaczy stajemy się tacy bardzo aroganccy, dumni i patrzymy na wszystkich z góry. Był taki znany amerykański prezydent Abraham Lincoln i on na początku swojej przemowy powiedział: jeżeli chcesz przetestować, sprawdzić czyjś charakter, daj mu władzę. Dopiero kiedy zobaczysz tego człowieka przy władzy, dopiero się okaże, jaki ten człowiek ma naprawdę charakter, kim naprawdę jest. Więc gdy ktoś nagle zaczyna mieć pod sobą dużą władzę, duże środki i to nagle wychodzi jakby wszystkie dobre i złe cechy takiego człowieka. Z perspektywy kogoś, kto praktykuje dharmę, tego rodzaju momenty, kiedy wszystko idzie doskonale, albo kiedy wszystko idzie bardzo źle, to są tak naprawdę najlepsze momenty do praktyki dharmy. I te dobre momenty, i też te kryzysy nasze. Mówi się, że to są najlepsze okazje do praktyki dharmy. Dlaczego tak się mówi? Więc kiedy na przykład stajemy się nagle bardzo bogaci, jeżeli praktykujesz dharmę, to nagle widzisz, że nagle masz okazję, aby być szczodrym. Wcześniej nie mogliśmy być tak materialnie szczodrzy, a nie mogliśmy praktykować szczodrości, a teraz nagle możemy tą praktykować. Możesz, albo na przykład, kiedy nagle mamy dużą możliwość, aby ofiarowywać ludziom dharmę. Na przykład w Indiach kiedyś panował król Ashoka, tak, który miał władzę, był buddystą, miał królewską władzę imperatora Indii, więc upowszechniał dharmę w całych Indiach, w całym swoim królestwie, ale nie tylko nawet w Indiach, również w różnych sąsiednich krajach. W zasadzie jakby przeniósł dharmę tak daleko, aż tak daleko, że dotarła do Grecji. Więc wykorzystał swoją pozycję, władzę, sławę i był bardzo szczodry wobec dharmy. Czy możemy zrobić to, co robił Ashoka? Nie możemy, nie mamy takich możliwości. Możemy to zrobić ale możemy to zrobić w naszych małych społecznościach, w naszych małych klasztorach, ośrodkach dharmy. Możemy tworzyć nowe metody, możemy szukać nowych możliwości, jak pomóc innym ludziom, jak pomóc wzmocnić dharmę. Więc ktoś, kto praktykuje dharmę i nagle staje się sławny, albo nagle staje się bogaty, to wie od razu, jak wykorzystać te nowe warunki do lepszej praktyki dharmy. Ale zanim to się stanie, musimy sprawdzić się, musimy odwrócić swoją uwagę do wewnątrz i sprawdzić, jaka tak naprawdę nam przyświeca nam motywacja, jakie mamy tak naprawdę nastawienie, jaki mamy tak naprawdę sposób myślenia. Co się stanie, gdybyśmy nagle otrzymali wielkie bogactwo, albo wielką pozycję, albo wielkie wpływy? Co byśmy wtedy zrobili?
Czy stalibyśmy się bardziej dumni? Czy stalibyśmy się bardziej aroganccy? Musimy spojrzeć w siebie, musimy być szczerzy wobec siebie. Zapytać siebie samego, czy mamy więcej, czy mamy jakieś, czy przywiązalibyśmy się do tego statusu i do tych wpływów? Czy mamy pragnienie, aby coś takiego osiągnąć? I czy gdybyśmy mieli więcej bogactwa, to czy nasza zachłanność nie zwiększyłaby się jeszcze bardziej? Więc to są tego rodzaju momenty w życiu, kiedy trzeba się przebadać wewnątrz. Musimy jeszcze uważniej patrzeć na swój umysł, na to, co się w nim dzieje, na to, co się dzieje z naszymi myślami, z naszą motywacją, z naszym nastawieniem. To są tego rodzaju momenty, w którym elementy egzaminu, momenty testu. Kiedy wszystko idzie dobrze, myślimy dobrze o swoim życiu, jesteśmy zadowoleni ze swojego życia, to istnieje znowu jakby takie zagrożenie, że staniemy się po prostu leniwi. Po prostu będziemy się tylko bawić i kiedy w życiu idzie bardzo dobrze, to zapominamy o nietrwałości, zapominamy o śmierci i po prostu dajemy się ponieść takiej iluzji tego szczęścia nie chcemy myśleć o tym, że szczęście, które teraz mamy, kiedyś zniknie, kiedy nie przygotowujemy się na to psychicznie. Istnieje niebezpieczeństwo, że w którymś momencie całe nasze życie odwróci się do góry nogami i co wtedy zrobimy? To jest tak jak wtedy, kiedy pojawiła się pandemia koronawirusa, tak? Pojawiła się pandemia. Wiele krajów na zachodzie, które są dobrze sytuowane, ludzie mają w nich dość wygodne życie, nagle nie wiedzieli, co robić. Byli w szoku, że coś, czegoś im nie wolno, że ich życie się zmienia. Mieli jakieś plany i nie mogli ich zrealizować i tak dalej. Jak trudno było w ogóle na przykład nakłonić ludzi do noszenia maseczek. W Azji bardzo wiele ludzi nosiło maseczki, na zachodzie ludzie nie mogli w ogóle nie chcieli nawet myśleć o tym, że jak to będę nosił maseczkę, jak to coś w moim życiu się coś zmieni, ma zmienić, mam się podporządkować czemuś takiemu. Więc epidemia nastała, wszystko się zmieniło, ona zaczęła wymuszać pewne zmiany w naszym życiu, a my nie byliśmy na nie przyzwyczajeni. Nigdy nawet nie pomyśleli, nie pomyśleliśmy o tym, że będziemy musieli coś takiego robić. Nie byliśmy przygotowani na to psychicznie, ale co to znaczy? To znaczy, że nigdy nie myśleliśmy o nietrwałości, o tym, że nasze życie cały czas będzie się zmieniało, że te sytuacje będą się cały czas zmieniały. Oczywiście, kiedy mamy możliwość, powinniśmy korzystać z pieniędzmi, z dobrego czasu. To nie o to chodzi, żebyśmy cały czas byli surowi i ponurzy. Ale cały czas trzeba utrzymywać uważność, cały czas trzeba pamiętać o nietrwałości i śmierci, cały czas trzeba pamiętać. Nie można zapominać, że rzeczy są nietrwałe, że nie będą się zmieniać, że szczęście będzie trwało wiecznie. Potem nagle, gdy coś strasznego się stanie, to nie będziemy na to przygotowani.
Gdy życie zacznie się zmieniać, gdy warunki zaczną się zmieniać, to będzie nam trudno to zaakceptować. Więc w sytuacjach, kiedy nagle życie zmienia się na dużo lepsze albo na dużo gorsze, to są te momenty, w którym naprawdę trzeba praktykować dharmę, w sensie naprawdę trzeba sprawdzać swój umysł. Jak powiedziałam wcześniej, dojdę do 21 strofy i zostaną jeszcze 3. Ale jest jeszcze kilka rzeczy, które są związane z tymi naukami, a które chciałbym jakby dodać, więc podczas następnej sesji jakby chciałbym dodać kilka rzeczy. Nie mówię o omawianiu strof, tylko o kilka rzeczach, które są trochę z nimi związane. Mikio Dorje, jego głównym jakby uczniem był Shamar Köncho Khenlak. W czasie rozpoznania Shamarpy pojawił się wielki problem, duża kontrowersja, bo było 2 kandydatów na Shamarpę. Było 2 kandydatów na inkarnację 4. Shamarpy, więc jakby znowu się Karma Kamsang podzieliło na 2 obozy. Podobnie jak stało się za czasów, kiedy Micho Dorje był rozpoznawany, tak? O czym mówiliśmy w zeszłym roku. Więc nie wszyscy jakby znają dobrze ten temat, tą historię dotyczącą 5. Shamarpy, dlatego chciałbym opowiedzieć o tym podczas następnych sesji. Więc jak doszło do tego, że Micho Dorje rozpoznał 5. Shamarpę, jakie problemy się pojawiły w tym czasie, więc dlatego, chociaż to nie dotyczy jakby konkretnej strofy, to chciałbym opowiedzieć o tym przy okazji tych wszystkich sesji. I są również różne inne sytuacje z życia Micho Dorje, które trzeba poruszyć, o których trzeba opowiedzieć, dlatego podczas kolejnych sesji w poniedziałek, wtorek odejdę troszkę od samego tekstu, a opowiem o tych sytuacjach.